Oh, chaque départ laisse un vide. Derrière chaque soldat qui monte dans un avion, y a une famille qui retient ses larmes et un cœur qui espère revenir vivant. J'avais un camarade marchand d'un même pas, le regard fatigué mais le courage au fond de ses bras. Sac sur le dos, treillis couvert de poussière, toujours prêt à partir même quand la guerre devenait sévère. Avant chaque mission, le silence était lourd, personne parlait vraiment du possible retour. On regardait nos proches une dernière fois sans rien dire, comme si les adieux étaient trop durs à écrire. Y avait des mères qui cachaient leurs larmes dans un sourire, des femmes qui promettaient d'attendre malgré le pire, des enfants trop jeunes pour comprendre pourquoi leur père repart encore si loin de leurs bras. Chaque départ arrache une partie de nous-mêmes. On monte dans l'avion avec les souvenirs qu'on aime, le cœur partagé entre devoir et douleur, entre l'honneur du pays et la peur pour ceux qu'on laisse derrière. Mon camarade regardait souvent son téléphone tard la nuit, une photo de sa femme et de sa petite fille endormie. Il disait c'est pour elle que je tiens dans cet enfer, même quand les combats devenaient un vrai cimetière. Parce qu'un soldat apprend à cacher ses peines, à sourire même quand son cœur saigne. Mais au fond de nous, chaque départ fait mal, comme une blessure que le temps rend jamais normal. J'avais un camarade marchand d'un même pas, sous la pluie, les éclairs et le fracas, les balles sifflaient dans la nuit noire, mais lui gardait encore l'espoir. Puis une balle va le frapper au combat, il tombe au sol juste devant moi, et dans ses yeux avant que la lumière s'éteigne, j'ai vu tout l'amour pour les siens qu'il emporte avec lui dans la peine. Cette nuit-là, le ciel brûlait sous les explosions, le sol tremblait autour de notre position, les radios hurlaient des ordres sans arrêt. Pendant que la peur avançait, on progressait lentement dans les rues détruites, avec les tirs ennemis qui pleuvaient sur nos vies. Les flammes éclairaient, les murs déchirés, et chaque seconde semblait vouloir nous achever. Je le voyais avancer malgré la fatigue, malgré les nuits sans sommeil et les douleurs qu'il fatigue. Parce qu'un soldat protège toujours ses frères, même quand l'enfer lui souffle de tout laisser derrière. Puis soudain, un sifflement traverse le silence, une balle frappe avec violence. Il tombe lourdement dans la poussière froide, pendant que le chaos continue sa croisade. Je cours vers lui sous les rafales ennemies, le sang coule lentement sur son treillis. Il essaie de parler mais sa voix disparaît, comme une prière que la guerre venait d'emporter. Il serre ma main une dernière fois dans la nuit, puis murmure doucement: dis-leur que je les aime, je t'en supplie. Et ces mots resteront gravés dans ma mémoire, comme la plus lourde douleur de mon histoire. Depuis ce jour, chaque départ me détruit un peu, parce qu'on sait jamais qui reviendra au milieu du feu. Et derrière chaque soldat qui quitte son foyer, y a des gens qui prient simplement de le revoir rentrer. Quand on revient parfois, rien n'est plus pareil. On sourit dehors, mais dedans tout sommeil. Les cauchemars reviennent au milieu de la nuit, avec les visages des frères partis. Je me rappelle encore du regard de sa fille quand on lui a rendu ses affaires militaires à la famille. Le silence dans la maison faisait plus mal que les tirs, parce qu'aucun mot peut vraiment guérir. Sa femme tenait la photo contre son cœur, comme si elle refusait encore le malheur. Et moi je restais là, incapable de parler, avec cette impression d'avoir laissé un frère tomber. Aujourd'hui quand je marche seul sous le ciel noir, j'entends encore nos pas dans ma mémoire, de soldats avançant malgré les combats, marchant d'un même pas comme autrefois. J'avais un camarade au cœur rempli d'honneur, un homme courageux malgré ses peurs. Les balles sifflaient autour de nous dans l'enfer, mais lui pensait encore à ceux qu'il aimait derrière. Puis une balle vint le frapper au combat, et une partie de moi est partie avec ça. Mais tant que je vivrai sous ciel glacé, mon frère d'armes continuera de marcher à mes côtés.